Ha, bareh mah, babitu-bitu jo karajo tek. Kini ah, kini ko kan, baliak ka baliak, baliak ka baliak. Indak namuah apo tu, tek. Oh, baitu. Eh, baitu. Ah, badotuah nasi di tanah. Ah. Takah-takah sipuluak tanak badorai tu dah badotuah dah. Ah, tu. Oh, itu nan takah sipuluak tanak badorai tu ado, dek. Eh, gudang takah namo ni. Lain dari mati karancaan. Kalau mati karancaan. Eh, baitu. Aku ado nyiru, Atek, nyiru. Lah lupo lah batanyo jago, Tek, ah. Nyiru ko, duduaklah niak lu, Tek. Duduak Etek piniak dulu. Panjang lai. Nyiru ko kan banyak guno urang ndak? Untuak paindang, untuak sila. Nyiru ko guno ah untuak manumpi. Ha, manumpi. Nak basipih. Atah jo boreh. Atah jo boreh. Ha. Nah. Lah. Yo. Di sampiang itu, nyiru ko Kalau lah diambiak jo mua, lah, iyo, jadi iek, ah, diangin gitu ah. Ah, baa contoh dek, cubo lah tek siko ah. Maangin namo ah. Ah, iyo. Baa nan maangin tu? Ah, tujuannyo maangin tu. Maangkek anu, apo eh? Oh. Nan ampung. Ha, tu mangin namo. Bak lagu Dalmon ni, ratok padi ampo ni. Ha, cubolah tu, Tek. Gaya. Oh. Oh, baitu tu. Iko kan ado nan ampo lah, ya? Kok banyak ampo duo kali bangin? Eh, baitu. Bangin namo lah. Ah, mangin tu ngalai. Manganyi rulai. Ni. Ha. Cang kencang, tang tuang, cang kencang. Ah, tu boreh, panukuknyo lah. Eh, ado panukuk. Jadi, kok ado duo sudah bangkit lah. Yo. Baliak. Lobiah-lobiah kok manimbang bonyeh. Iyo, iyo, iyo. Toreh. Padi awak lah. Iyo. Kalau padi awak kurang toreh, ha, tibo pe umah urang buek manimbang bonyeh, ya. Ayo pe manimbang bonyeh. Padi den bujuang. Padi inyo, oh, ah, namo ko? Padi Solo, kan? Iyo. Padi Solo. Ah, di bawah tu bagi padi bujuang campur ka piun, oh, duo gantang. Iyo. Timbang pulo pek tujuah gantang. Iyo. Nah, manjalang itu lah bakecek kan. Bang, aneh-aneh apo kau ni? Oh, padi kau dah, padi Solo kau dah. Agak duo gantang. Iyo. Bawah pek baru kecek lah. Iyo. Kalau bawah duo gantang lah, batopi jadi dapur duo. Kalau kurang toreh, eh. Tibo di rumah urang tu. Iyo. Weh. Oh, iko padi punyo dulu ka ari ujan sari, eh. Kurang toreh ni, eh. Lah, ah, iyo, batu duo gantang. Iyo. Ah, aden lombe lah, eh. Lah, ditarik, eh, katupak, dimasuaknyo ka padi awak. Oh, baitu. Ah, tu balombe namo. Ah, iyolah, Tek, yo. Mungkin sampai di situ dulu perjumpaan awak antaro alua jo patuik. Ah, isuak awak batamu dunsanak, dalam episode yang salanjutnyo, manumbuak lai. Manumbuak jo losuang. Ah, baapo nan losuang tu? Ah, nanti kita lanjutkan dunsanak. Sampai jumpa di lain kesempatan. Jangan lupa di-like. Lihat.